sida nangni thoibi Horak famsu loisin famsu Pumna magse nangni thoibi Horak famsu loisin famsu Pumna magse nangni thoibi Ai toro na diye ai thoibi ne Magi punsi wari tangka khudingda amarso amani khangki sana amadi makhoi ani gi wari Hauzik sanana thangzilakliba khongthangsigi maramda mamanaba amarda tamlaga mangonda phawriba charang khoirangna base kokadra haibagidamak mahak lakbani Waraklaba matamda miyoibana masagi awabadu koknaba mahakna thazaba mida share tawbadi hauna sani aduna ngasidi salarendo magi awaba potlum ama thangthanaba hotnabada amargi nakta lai Laimakhongi military campus manungda laiba amardu ayuk adada salarian lakpada harau tayam ui makhoi ani sanaba yaba wari sanai Manipurda poknafam oirabanina maitailon sengna ngangi Ngasidi amarna salarian gi oiba wari mayamdu tarba matung magi oiba mot pirami salarian amadi amar anido awai akum tawnari Bhai salai amar nang mangondagi lathopana fani khali pass adum ohinkro Maduna faradra aide nupi haiba jase thajaningai leidi adubudi aishune mana tarumliba singdugi hairagadi na mangondagi punsi chupa lapthoklaga leibana fai khali Bhai amar ai nangna haibada yaningi madi angang macha dawna tawi aduna noi eni punbada mot yamna tinaroi fare sigi wasi toklasi Tharai thongba charuse hotel da khurkhulda tharai thongba ahawbam lei hotel aduna fadra bai bas to thada doi soro pudine tharai chuplaga afaba wakhan khalaga bhai salai ingna layo nangna nakta laga aigi wakhlase yamna yangba tawna tawi andubudi ai haidana anidu wari sanarambadagi laimakhongi army quarter dagi sedan du thawdorakli aduga khurkhul tamna Tharai thongba chaba lai lambi naga pak chawbani ihang hang na thorakpani na Tharai thongba hotel du yokhiba khangodi lambi mapalda mafam chaba ama yenglaga magi gari du khami hek khambaga kumthari gari dagi kumtharake haiduna makhong na madu thangdorakpada ngairi hotel dugi nakal amada college ta thengna kibi thoibi da class amadi plate singzamduna leibadu mamina urakle samlang akhwaiba marakta Muraba misna anina samlang afaba singdu tasin khomjin hotel gi nakanda lairiba pokri mapalda pairiba charang kharasu magi nakta koi pai pairi charang masa helicopter man baduna ngarang ameng banung thilgi nungsa nong su mangli kalen thagi atiyada nungsa su mami tamlamde nungsi su liri samlang akhwaiba su leng he yengbada icham chamjaba amadi adumak masada rinari thoibi hotel dusu maming chapa hotel oibana tharoi chaba lakpa mina khurak hangde salai na gari dagi kumtharaga hotel de changlakpadu hotel gi class samlingai thoibi di khanglamde machum taraba matung phengba chamba loiraba glass plate singdu hotel manungde pusilai amar amadi salai su mafam chaba ahangba ama yenglaga family amarna ine Changangani ga tharai thongba plate amaga aduga mixer plate amaga piyo hotel fambi tharikna ahoi ibungo piraklage khangdagi phong saraba tharai thongbada khawai achauba ani plate da kothar I tharikna lairang nakta mai yaiduna thamliba dekli amubadudagi litli glass anida changang phong sabadu hairi thoibina aduga tampra ani khak maming tagi chadu hauna bataw hali champra machet makai duna changang dugi mathoi di haplibani tharikna
tharoi plate tu hapa loirakpaduga Thoibi na changang du heiba loirakpaga mapa chakhiduna Thoibi changang glass ani du plate ta haplaga makhut namadana tharoi thongba plate tu mapai makha ram thangba table du da puri table tu hek yobaga sida leijare amarna mixer plate amaka wali ko hoi haiba wahai ga iroinana yenkhatluba matamda ngasai waidi uramdabani mitmangda salairen phamduna leirami ngahakti kari haigadabano haifam khangti Thoibi masado ithak thagatkri magi damak lepi khiba mangonda wahai amata fawba haiba ngambagi fongdokpa ngambagi thaunadu mangonda leiramde Thoibi humangari nik lawi khanghaudana salairena Thoibi noi hodelo Salairen dusu kari khalurabano khangde Thoibi na masada thagatpadu ubada madu fanaba hanglubani Aikhoi inegi hotel nebung aina aikhoi hotel sida aigi sangba matamda adum mateng pangba khangdadana tawbani lana lawnu ko kaisu kaiti ando ai mixture lawrukhige wahai si hairamlaga jakhum leiba adomda lai Thoibi Mihuldo khara taptharakpadawna tawi Thoibi na mixture plate tu semlaga amuk table du thami mixture do sida leire lawraga adum charo haibagi maongda mamituna salairen da nok minuk miyenglamlaga amuk mina charambagi lokha plate singdu loktholaga mapalda phengma thokri ingan ngana ui Thoibi na yena khada famlibudo tharoi du famna chupli mukthrubi managi manamna tharoi thongbadugi chupli bairi tharoi ningkhabi thongbagi asuk hawba mahaudi pusigi amuktabu yadon tangri haiba fawba yai tharoi dugi mahauda lutlabasu salairengi kok machaduda Thoibigi wakal khanba haurakle hauzikta mana haikhiba wasingdu kari aranbe yauki Thoibina bhablana khalamgadra khangdaduna hangbani adubu hangliba wahangsi matang yamna chadrabra Thoibina mangonda ikaiba piribani haiba khalamlagadra nataba mawan yamna khalakle adubu wakan khallabasu tharoi chupadi lepamde mayai oirap saba tharoi thongbadugi mahidu amuksu pudru chingkhali chari tengkothan mina hainabada jumle khali tharoi gi mahangna lakhali mixer plate dusu jingdong na khilambani adubu chaba faba anina tapna temki Karigumbada lona salairen glass plate chamlibi Thoibida lona yengi Thoibi sa mafam sidagi khurkhudagi oiraboiko madi yamna lapna mahi tambala idana amusu makhali khangde karina mangonda nahangai khandaba wakal mayam ama khanba horakle amaramda Thoibi ga salairen ga yengnaragadi malem ga atiyagani adubu ngasigi mikupsida atiya masu malem maga samnaningba phawi oiriba phibamduda afanungai gi imung dinate haiba salairen khangi Thoibi hoigi imung Thoibi du class sambal oiraga mane gi nakta changlei aduga mane thariki nakong mayada mi ta khini matagum tapna hairi ine khinam ta haige kaiwano Thoibi adagi kachinda makharum thangba famli banu pa ani sa moigi paisa da lawranu ko ai college pulle Chahide ingondagi halle adubu department pundrasu class di mane ine larunu ko paisa do lawde ade haragana tharoi gi paisa do ai bigeba thida masigi angang side khidawbugi imauna haibabu ine na illoi paisa do lawdraga kok loire imauna sune bidrasu yaye Thoibi mane gi wada dabada harauji ai khoini siam phai Imau mangaire aibu thagalise mani mamauda nokmine tharoi thongba hotel da mi chinba se hengalai nokjabaga koina nokjaba sangbanate mi khuchi lakchinduda mi tingkhalakpana chat amagi sunangnaba amagi sumabuk nadanaba hotna jai Thoibido mana pangba ngamba mateng makhai manegi damak loina pangsili Thoibi na hotna riba singdu loina ui salairen minungsigi inot amade Thoibi gi mong matawduda salairen phawba horakle haujikti tharoi thongbodu chaba loiraduna mapanda leiriba baltingduda yauriba maktu tawraga
Salairen amadi Amar ising tharaga makuto haminare. Nakanda yaliba fadiduda Taithoklaga Salairen amadi Amar paisabi bachanglakli. Salairena ine ekoi kya tarage ibunga yare yare piramanu paisagi wa oiradi. Amarna ine chakhi chathoklaga paisa piranu haisibu. Salairena ine adumai tawbina nuhaijadi tasengna ngasi nongmutang chaba lakpasida ibunga khoi aikoi Thoibiga college amata da puli hai sidabu ine na kaidobage paisa lahruni ge. Salairena aduna aduni da naine ine dine nakhoi gi paisa do lobu ngamloi ine gi wata sidi onthone kai jakreda chakhi chathoklaga adugi wadine ine kari mata khande ko. Salairen amadi Amardo upai lekhidre tharik na ngamduna yadrabanina hotel dudagi chatlukhige haiduna tharakle. Thoibidu yena khada glass chami magi manak tamna prabab sangsilaklaga Salairena Thoibi tharoi thongba su charabanina chatlage noine na paisa su lahu yadre. Haiba wahai aten basinatana magi wahai leite ithak thakat khre amuk masado mirak michinthi oina haurakpagi haunasa hauji sumikup simaktada magi hainingba wahai pumba malangda manil onduna mangkhri. Amarna mathangdasu tharoi thongba chaba laktoini ko. Lao khwaidagi sanglaba wahai haibadu oire. Lao haiba wahai sina. Salairena adudi chatlukige. Salairen amadi Amar garida kakhatkre. Thoibidi maru lupna wahai amata fawba haiba ngamdana adumak pukri nakangi yena khaduda leptuna lehore. Thoibi mathanda murum solhawi mina isa soidana wa khangdabini hairamgani haifam suthui masidabu kari kakninga yauribage aina tawbu iyong itawsina haikhiba tabane adubu ai magi mafamda tawbimal utba wahai amadi hainingbani adubu aigi ifamda haiba ngambagi thauna adudi aingwanda leitre. Thoibi asi khalladuna wakhanda nungaitaba amadi fawi asumna wakhal amada tawduna leiringai manungdagi mane tharikna lauri. Thoibi plate glass do ngairine somda hoine. Thoibi taha hotel da changki lambi dudana lekai da leiba Thoibi bu ngausaba somendo matau thembaga Thoibi hoigi hotel da tharoi thongba chaba la ami. Chatna lambi duda themba amadi somen wari sane. Somen kaya gida kaya di yame nangna ini thariki tharoi plate chari ise changwagi mathakte helamani aduba nagi kana badi fanglabo phangdebo ibo nangamako aina kidoroge haisido Thoibi da ko nungsi haiba yarabado adum tharoi du da tainaraga leridi kamai tawne nangna tharoi chuplingai tharoi gi mahaudo rose lauringai mafam marang khangdaba nongbala agane bukradiba fazani bo nangama tharoi ga pungchai khuman khamba ma oiba ngamdrasu ai mai chawchawna leiringai Thoibi bu ba haisidine waithoksiban nongban chamala su thengnage khaliba someni somen nangna wa chawna ngangbase aigi man khaktadane Thoibi uradi maron mari tholar haudong lei tabada uchi makhel langbu phakibadona nangamako pangmande aina Thoibi da nangi wa haudok e hairasu haudok pino haidana sikang te khangi nate nangbo kadona thoktoino ai sungai bane matang chaba nangi matang chabado batam sidadi chanadrabane naton fun mi sidi sinus leibugini nanaton afun bado senaringai matanga do amta charoi haimali goi tauna haimandrabane shifau ai khoidine mayam hagi khalisida ani do wari sana chatpana Thoibi na yauriba inge thariki hotel do yaukiba khangaude hotel de changsin baga mafam chaba ama yenglaga fami Thoibi na koichin chedana hona zabada ubada tanikpa phawi hotel duda naha angang khangdana tharoi chaba lai madugi khalaga khamban ba phawi Thoibi do masakti adum phajabani
Maya chauba sam khoibaduna maram oiraga fazafam khangdaba yengfam khangdaba saktam amadi oiri. Masi khakda ngairi adubu mataule. Maya chauriba masam khoiriba se pharadi asuki matik phajani khali. Thoibi pangthi thiba nate mataule. Mina panghai hainarasu mahak nupini. Lairang oibi mapokni. Karigi khoimu pairak lamoy. Masak thiba nupisu adum mayum panba khangi. Phajaba nupana lawi. Sidabu karigi mahana khambaloi. Khangde table du da famlasu wakhanda ingtha tathabadi purak pangam de samendo. Amaram da madi tharoigi mahauda nungshibagi mahaw tangbalakpani. Tharoi da thaidoklaga nungshibada thengjinba haiduni. Adubu phongdoktaba nungsibadi churamdana hangkiba amangba nongni. Pangdaba thamoi nangna kayada laina wakhalbu sananingba mongda sanariba. Nangi thawang thawsinna thamoiba nungshiba kauba mafamda maru lukli. Pangbom tingba sungamda mitna kumhei yengduna leire somen. Magidamak lepa sungamdana tharikna tharoidi loikre kari oina pirauge somen. Somendo wakhal amada unglambadagi Thoibi plate ama hai kai haidok luraga bhab oihaudra male hang haina amuk hairaga somena amuk makhatari soifi banene mixer plate ama oina piro somen ikai khang kang kole tharikna kaidida soiba butamba ngambro ine lana lomna rishiko soikiba wabu karigi lana lawdoino Tharik marau laina hairakpani. Panglak laknadana fambanina mixer plate tu lamsili. Mamang ithang hik thangna trakum machaduga tainana famba table ka oibaga. Laina dam hek mixer hapa plate tu lansinbani. Thembana. Ine umuro asoiba khara khakta piuba. Masingkhani ko. Tharikna plate amada masingkha dupi. Themba moro asoiba yawa plate tu mixer plate tu ginakanda thamli. Thoibi di yena khada glass tamli. Mixer plate tu mamanaba ani dusu samas tu paiduna kotuna chaba hauri. Thoibi sufengba chamba loiraduna glass plate singdu pusilai. Thoibi sanglakpa ubada mihilgi khongjalda yangsilai. Hoini maini nungsibana thallaba wahai pareng ama anita oirasu nupa thokna ngangningbani. Adubu adumak haiba ngamjade. Pukning haiba pukning sina asuk yamna khoirangli sina karigino khangde. Nungsibi mana nakta lengda leirabasu saudaba palon amana khaduna thambagum phawi. Adubu naumagi magi masabu uhaurabadi somensu tangdu leitana ingna leiba ngami. Thoibi khudingmakta magi di thoibi ni. Menamba machet yaudraba taru pangliba lokthuk lokoi leitaba thoibi gi mityengdone mana ngauriba. Khoiba samlangduna leng chatpadu asuki matik ngauji. Famna ngasidi angang oiringaigi haukraba punsi thaudu ama ningsingai. Thoibi khudingmakta magi di thoibi ni. Minamba machet yaudraba taru pangliba lokthuk lokoi leitaba thoibi gi mityengdone mana ngauriba. Khoiba samlangduna leng chatpadu asuki matik ngauji. Famna ngasidi angang oiringaigi haukraba punsi thaudu ama ningsingai. Naumagi namitni. Laibadu yamna sauna samen hoigi yamda lai. Laibana. Nungsi tholaula wa chapchabi ama nganglasi. Nungsi su imungda leirambadagi kanano amana kauri haiduna yamna tafing imungdagi chenthori.